sur le quai, ce soir l'air est frais. Il est assis. À ses côtés se tient la mer, qui règne de vagues. Il est attiré par cette danse enivrante. De cette mélodie, quand quelques notes s'envolent, un silence vient s'inviter, pour peut-être se déposer dans le creux de ses mains. Ça, lui seul le sait. À ses côtés, il y a son navire de brume. Mais lui, il le voit pas comme ça. Il le voit massif, élancé, semblable à une épée capable de trancher la mer, pour l'éclater d'étoiles. Car il veut ce voyage, ne plus baigner dans l'écume, mais abandonner ses questionnements à quai. Sur cette plage, il veut enterrer ses regrets, comme des trésors sans carte, ou bien comme des souvenirs que l'on voit sans photo. Pourquoi ce voyage? Parce qu'il veut les étoiles. Elles sont si lumineuses dans la nuit. Il est peut-être hypnotisé. Mais elles sont loin perchées tout là-haut. Ainsi, il se détourne vers la banquise, dépose ses mains sur ce froid glissant. Il veut semer des graines dans la glace pour la faire fondre et cueillir l'arbre qui le mènerait tout là-haut. Mais les graines s'enterrent. Alors il essaie de s'envoler. Il déploie ses ailes pour planer dans le ciel. Mais il est comme ce manchot qui ne fait que glisser. Qu'importe, têtu ou accroché à ses propres rêves, il court sans même prévoir de tomber. Parce qu'allongé sur le dos, il se tournera toujours vers le ciel, doux, réchauffé par le soleil. Il peut voir les oiseaux danser entre les nuages, pour se blottir tendrement dans les cotons. Il veut le ciel dans ses mains. Alors peut-être que, sûrement, rien ne lui sera impossible. Il suffit d'y croire. Et lui, il va y croire tellement fort, comme ces femmes et ces hommes qui jouent avec le feu. Et sans crainte, ils se mettent à courir après des taureaux. À défier la vie, ils défient la terre, pour se tourner vers la lune, plongés parmi les étoiles. Ils vont bien au-delà des montagnes. Ont-ils caressé leurs rêves? Nous revenons à ce soir. Il est toujours assis sur le quai, d'où la brise de l'océan vient effleurer son cou, pour s'endormir contre le creux de son épaule. Il y a une immense toile bleue à ses pieds, et il a une furieuse envie d'y voir une teinte jaune au loin. Paraît-il que d'une délicate touche de couleur, certains peintres ont fait naître un soleil. Ces peintres ont porté de la couleur à leurs nombreux tableaux, un peu comme des architectes ont tracé de nombreuses lignes. Mais seulement l'une d'elles se nomme l'horizon. Il voit toutes ces couleurs. Au bord du quai, il veut peindre d'étoiles. Qu'elles soient d'étoiles, inondées d'étoiles.